Alam Sabra Gunawan dan teman saya kameramen Agus David, dan kami akan mempresentasikan apa itu laser cutting. Laser cutting adalah teknologi pemotongan material menggunakan sinar laser. Teknologi ini memiliki kecepatan tinggi dan dapat digunakan untuk berbagai jenis material. Laser cutting menggunakan sinar laser untuk memotong material. Sinar laser diarahkan ke material dan memanaskannya hingga mencapai titik sehingga material dapat dipotong. Proses laser cutting meliputi 1. Desain dan pengaturan parameter. Silang, kuwi jek pirang menit? Jek 2 menit. Lang. Nah, kan ini ngomongan kan dari video kan dari Pak Danu. Apa? Dari Pak Danu apa penting ono wong esuk lagi mesinnya loh. Tapi itu yang nasional gitu. Yo lah. Lagu jujur aja. Coba sini ngomong penjelasan. Lagi mas video atau lagi.